Sigur sigur, nos no ta kere den lei di coho, bo sa ku nos ta kontra kontra di e lei di coho, ku nos ta kere den kosnan ku di bèrdat Kòrsou por lanta para i para bira finansieramente independiente di Hulanda. Ku esei ta e ruta òf einan nos ta, riba e ruta ei nos ta, anto nos sigur lo trata na bini ku kompanianan, bini ku leinan, bini ku proyektonan ku pa hasi Kòrsou independiente finansieramente, finansieramente independiente i stòp ku e batimentu di porta na rudia seka Hulanda om de vijf minuten. Si e wòrdu kristalisá bo ta bisa, Bon, nos sigur ta kontra. Un kos mi por bisa bo ku n'e momentunan aki manera e koho ta riba mesa, tur 21 parlamentario ku men tur frakshon ta totalmente kontra di e lei manera e ta wòrdu presentá n'e momentunan aki. E gran mayoria ta pidi pa bin kambionan den e lei. Anto ami pa mi pa mi bisa bo mi no ke ta negativo pero mi ke bisa bo asina aki, Si Hulanda stem in pa kambia e shete puntonan ku ta doló pa Kòrsou, anto ta mion Hulanda mes ku e lei aki bente den prulebak. Ku mi ta bai mira e kaminda hopi hopi difísil. Mi no ta kere ku Hulanda ta bai drenta asina asina ma trese kambio bai mas pa Kòrsou poña su su zin. Mi ta kere ku Hulanda lo bai para hopi fuerte na mesa di negosashon, anto ku na final tòg e lei aki lo no bai drenta na vigor. Ku mi esei ta mi deseo. Dikon mi ta bisa asina? Pasobra e lei aki no ta un lei ku ta kumbiní pueblo di Kòrsou, no ta un lei ku bo ta bisa ta bai abo e homber chikitu ei sigur lo no bai mira niun depchi di dje. Kumeni ora nan ta papia di reforma nan ta papiando di bahamentu di salaris di laga nos bisa direktornan di kompanianan di gobièrnu, nan ta papiando di ku nos mester baha na nivel di Karibe, kumeni nos salarionan ta haltu. Ambtenarij ta ta kasi 4000 hende nan ke pa kòrta di esei. Ku meni e e lei aki ta un lei ku lo bai trese hopi doló. Ku mi ta mi ta mi ta invitá tur hende pa bai verdiep nan mes bon den e lei anto pa pa bo mira ku bèrdat tambe den e lei Hulanda no ta mara su mes na niun momentu na ningun suma ke ta bisa den aki nos ta bai hinka tantu sèn den Kòrsou. E úniko kos ta reforma reforma reforma.